Kuwo muŋ soto. Saayiŋ ŋa koleyaa kuwo muŋ soto, wo le tambita diina kunuŋ ti. Saayiŋ musoolu, ntolu bi taa miŋ? Anduŋ musoolu ka ɲiŋ meŋ fiiri, ka i la dimbaalu baluundi wo le, i ka fiiroo ke wo le, i ka i la feeto feetoolu bo wo le to, i ka i diŋolu la karambuŋo joo wo le to. Silaŋ luŋ wo luŋ niŋ koleyaa ka bo naŋ santo, a ka laa ntolu kaŋ. Itolu mennu be bundaa to, i buloo be tooyiriŋ, ntolu fuwaaroolu faata, itolu baluuta. Anduŋ biriŋ m be bankoo ɲiniŋ na, m maŋ a ɲiniŋ wo kamma. Ŋa bankoo ɲiniŋ ɲiŋ ne kamma ko ŋa sotoo ke, ŋa dahaa. Bari bii leŋ koleyaata kunuŋ ti. Bii leŋ Gambiya koleyaata kunuŋ ti. Woto ali ŋa dulaa juubee. Ali ye m maakoyi Ala kamma, ali ye m maakoyi kiilaa kamma. Niŋ a si soto noo. Bari koleyaa be laariŋ baana baanoolu kaŋ. Mansakundaa ye moolu maakoyi, a ye musoolu bondi ɲiŋ bataa kono. Because niŋ i ye a jiibee, musoolu le ye kartee faa a ye. Musoolu niŋ keelu bee le denta ye kartee faa a ye. Bari musoolu, a maŋ a ɲaa tiliŋ noo musoolu la. So Adama Barrow a ɲanta ka a ɲaa tiliŋ musoolu la le. Musoolu minnu ye a sembentuyaa, a ɲanta ka a make sure a ye a ɲaa tiliŋ musoolu la. Bii mu ate le ti, bari saama mu miŋ ti, ate maŋ feŋ loŋ wo to. Doo le bota.